بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай мажлис дӀайолор ю вай, вай Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра хьадисаш доьшуш, вай пайда эца хьовш, иншааллахӀ, хӀума дийр ду вай. Тахана таяммум аьлла долу дакъан тӀе дӀадуьйлур ду вай. Таяммум аьлла долу дакъан тӀе дӀадуьйлур ду вай, вай ламаз эцар, лийчар, цунах хьакхалуш дерг дийцан. И тӀаьхьара яра цӀано яр жайна дуй, ша цӀано яр, цӀано хьакхалуш долу лийчар, ламаз эцар, кхидерг цунах хьакхалуш долу жайна чекхдолуша, яра тӀаьхьара таяммумий, юха зударий ламаз дохарий ши дакъа ду кхузахь дисанна, цул тӀаьхьа уже ламаз дуьйцучу дакъан тӀе дӀадуьйр ду вай. ТӀаккха тахана вай Тахана 128-гӀа долу хьадис тӀе дӀадуьйлур ду вай, Джабиру дийцина хьадис ду яра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي», элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша шена сийлахь волчу АллахӀ Дала пхи хӀума делла, цхьанна дена делла хилла доцуш долу пхи хӀума делла шена, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «نصرت بالرعب مسيرة شهر», элира Делан Элчано. Сийлахь волчу АллахӀ Дала керист нахана даг чу кхерам тасар делла шена, ша тӀевалай бутт хьалха, аьлла-кх Делан Элчано. Ша тӀевалай бутт хьалха. Кхузахь Ӏелимаш наха олу, масалан, бутт хьалха бохург цхьа 1000 сов километр ю-кх, дийнахь цара 40 километр некъ беш хилла, тӀаккха баттахьа 1200 километр некъ хуьлу иза, ша вогӀуш ву аьлча кхечу махкахь болчарна бохург ду-кх иза. Ша вогӀуш ву аьлча кхечу махкахь болуш болу шен мостагӀашна сийлахь волчу АллахӀ Дала даг чу кхерам тосу аьлла-кх Делан Элчано. Иза Делан Элчанна дац, Ӏелимаш наха билгал ма дарра, Делан Элчан умматан ду иза. Боккъала а хила ма безара нийсачу новкъа тӀехь болуша, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болуш болу Делан лай буй, царах сийлахь волчу АллахӀ Дала керистан даг чу кхерам тосуш бу вай умматехь. Цул тӀаьхьа: «جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яра вайна кху хьадисехь дезаш дерг яра ду шуна. «جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا», боху. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шена ша и латта дуй, и латта مسجدا وطهورا делла шена. مسجدا وطهورا бохург ду, ламаз дан йиш йолуш, ламаз эца йиш йолуш дина шена латта боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цо вайна гойтург хӀун ду? Латта дуй муьлххачу меттехьа, оцу тӀехьа хьо ламаз эца йиш йолуш ву, тӀаккха хьо цу тӀехь ламаз дан йиш йолуш ву, хьо миччахь валехь а. Ткъа цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна бен делла а дац иза, муьлххачу метте дӀахӀоттийна бусалба саг ламаз дан йиш йолуш ву. Цундела Делан Элчано ала аьлла иза кху хьадисехьа: «فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل», аьлла. Шен умматехь волуш муьлхха сага ша миччахь валехь а, ша дӀакхаьчча метте шен ламаз дичхьана ваьлла иза, шен ламаз хан тӀекхачахь, Делан Элчано. Ткъа цунаха кху хьадисехь гойтуш дерг хӀун ду, и ша маьждиг, ша ламаз латта дуй, ламазан цӀена хилар ду, ламаз дан мегаш. И ламаз цуьнца эца мегаш хилар ду. Иза таяммум ду-кх вай дуьйцуш дерг. Хи ца хилча, ламаза латтанца оьцуш ду. ТӀаккха: «وأحلت لي الغنائم», элира Делан Элчано. Шена Дала делла долу пхи хӀуманаха шена хӀонза хьанал йина элира боху Дала. ХӀонза хьалха хьанал хуьлуш яц. «ولم تحل لأحد قبلي», шел хьалха цхьанна умматан мегаш хилла а яц боху хӀонза. ХӀонза тӀам тӀехь керистегара хьадаьккхина долу даьхни ду. МостагӀа вуй, мостагӀа керист вуй, бусалба воцуш волу сагигара хьадаьккхина долу даьхни, нуьцкъара хьадаьккхина долу даьхни, цунах хӀонза олу. Иза Делан Элчано шена бен магийна хилла а дац боху. «وأعطيت الشفاعة». Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала шена шафаӀат делира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШафаӀат къематдийнахь хир дерг ду. Къематдийнахь хир дерг ду, цунаха шафаӀата сийлахь волчу АллахӀ Дала вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу совгӀатех совгӀат ду иза. Иза къематдийнахь хьесап, нахана хьесап дӀадоладе аьлла, Деле хьесталуш, цо доьхур долу хӀума ду-кх иза. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يبعث إلى قومه خاصة. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора элча шен къоманна вахийтуш вара боху хӀинццалц. Шен къоманна вахийтуш вара, وبعثت إلى الناس عامة. Ша сийлахь волчу АллахӀ Дала оха дуьнен тӀехь мел долу адамна вайтина ву ша боху. متفق عليه. Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. ТӀаккха кхечу риваятехь, имам Ахьмада далийна риваят чохь, وجعل التراب لي طهورا аьлла ду боху. Латта или чан эр ду-кх вай, латта, чанна шена сийлахь волчу АллахӀ Дала ламаз эца магийна аьлла ду имам Ахьмадан риваят чохь. Амма яра хьадис ша Бухари, Муслим хьадис, барт хилла хьадис ду яра. Кхузахь вайна хьахадан лиънарг хӀун дара, кху юкъера муаллифо, я жайна яздинчо лууш дерг и латта дуй, ламазан цӀена хилар ду-кх цунна, цо кху юкъахь хьахадан лиънарг. Цундела и хьадис мел дерг хьадалийна цо. Ӏаммар ибн Ясира дийцина хьадис ду, Делан Элчано цхьана дийнахь шен хьаште вахийтинера ша боху. Цхьанхьа вахана, цхьанхьа гӀуллакх эцна вахийтинера ша боху. فأجنبت, хи тӀе дуьйжира шена боху, новкъахь. فلم أجد الماء, хи а ца карадира шена. فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة. ТӀаккха ша латтан чу, латтан тӀе керча волавелира боху. Акхаро ма керчара керча волавелира ша боху. Яра Ӏаммаро. ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, элчанна тӀе а веана, فذكرت ذلك له, цул тӀаьхьа хьахдира ша боху, иштта, иштта хӀума хиллера шена аьлла. ТӀаккха Делан Элчано оцу меттехь элира шега боху. Яра хьадис а кхузахь, коьрта хьадис ду-кх яра, таяммум муха дан деза. إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا аьлла. Делан Элчано элира боху, хьо керча оьшуш ма вацара хьо латтанехь аьлла. Латтан чу керча оьшуш ма вацара хьо, хьуна яра дичхьана тоьаш ма дара аьлла, ثم ضرب بيديه الأرض, Делан Элчано хьа а лаьцна, ши куьг иштта лаьтта тӀе охьатуьйхира боху, лаьтта ши куьг охьа а тоьхна, ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه, тӀаккха Делан Элчано шен юьхь тӀе а хьаькхина, и масала охьатоьхна долу ши куьг юьхь тӀе а хьаькхина, цул тӀаьхьа иштта вовшах хьаькхира боху Делан Элчано. ТӀаккха и тоьаш ма дара хьуна ظاهر كفيه ووجهه, ومتفق عليه, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду яра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна билггала куц гойтина-кх цо. Куц гойтина, ламаз муха эца деза латтанца. Латтанца. Ткъа цо кхин а хӀун гойту оха хьадисо? И ламаз эцар сов, ламаз эцар сов цо хи тӀера доккхуш а гойту цо. Лийчар тӀедоьжна валехь а, лийчар тӀедоьжна валехь а, лийчар тӀедоьжна валехь а, я ламаз карадаьлла валехь а, цо ламаз эцаш, ламаз кхочуш хилар гойту оцу масхьано, оцу таяммумо. Таяммума, вай ма-аллари, хи доцучу хенахь лелош ду. Кху хьадисехь хьахдо иза, «فلم أجد الماء», аьлла, хи кара ца дира шена аьлла. И хьуна хи карош ца хилча, цунна меттана вай латта леладан йиш йолуш ду. Ткъа цунна латта хьо луьйчуш валехь, ламаз оьцуш валехь цхьатера ду шуна и таяммум. Лаьттах куьг туху ахь, юьхь тӀе хьокхий, вовшах хьокху ахь, хьан ламаз керахь хуьлуш ду, хьуна тӀера хи тӀера даьлла а лоруш ду. Иза Дала вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна делла совгӀат ду-кх иза, вайна бина аьтту бу иза, вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала вай умматана атта деш. Риваят Бухари чохь деана: «وضرب بكفيه الأرض ونفخ فيهما». Бухари риваят чохь, оха хьадиси риваят боху, кхин некъ боху ду-кх иза. Кхечу некъ, оха хьадиси кхечу зӀарол деана: «ونفخ فيهما», аьлла. Делан Элчано ша латта охьатоьхна иштта «фуф» элира боху, юкъера дукха чан, совнах йолу чан юй дӀайоккхуша, юкъе «фуф» элира боху. «ثم مسح بهما وجهه وكفيه», цул тӀаьхьа юьхь тӀе а хьаькхна, вовшах хьаькхира боху ши куьг. Иза дан мегаш хилар билгало ю кху хьадисехьа, кху некъа тӀехь деанчунца, и юкъехьа, масалан, сов, латта сов хьаэццехьа куьйгаша, иза цу «фуф» аьлла дӀадаккха мегаш хилар. ТӀаккха вуьша латта, вай ма-аллари, дикох дега иза ша латта ченца долуш долу латта ду шуна. Уггар дика дега, цхьанна Ӏеламнахана юкъахь къовсам боцуш дега, юкъахьа чан йолуш долу латта ду иза ду. ТӀаккха ШафиӀи мазхабехь, Ахьмади мазхабехь а иза иштта хила дезаш а ду аьлла цара. Иштта хила дезаш ду, иштта доцург мегаш дац аьлла цара. Масалан, Ӏаьржа латта юкъахь цхьа а чан йоцуш, я тӀулг, масалан, я плитка, масалан, я песок, масалан. Иза мегаш яц аьлла, масалан, ШафиӀи, Ахьмади мазхабехь, Малики, Хьанифа мазхабехь мегаш ю иза. Цара хӀун аьлла, мел гергахь дерг ду иза, хӀунда аьлча СаӀиду ТӀаййиба, латтан тӀехула долу чӀор дуй, СаӀид олу цунах. Латтан тӀехула долуш долу чӀор дуй, цунах СаӀид олу. ТӀаккха латтан тӀехула, масалан, цхьайолчу меттехь песок ю, цхьайолчу меттехь латта ду, цхьайолчу меттехь тӀулг бу, тайп-тайпана дукха хьолаш. Цунаха, ТӀаккха и латтанаш тайп-тайпана ду, цундела хьо волчохь долуш долу латта тӀе, масалан, тӀе куьг тоьхна, хьо ламаз ийца йиш йолуш ю, цу тӀехь чан елахь, яцахь. Иштта хьал ду цу хьокъехь. Хишам ибн Хьассанас дийцина, Абу ХӀурайрас дийцина аьлла: «قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصعيد الطيب وضوء المسلم», аьлла. Латтан тӀехула долуш долу чӀор аьлла-кх цо. Латтан тӀехула долуш долу чӀор, иза, «الصعيد الطيب وضوء المسلم», бусулба стеган ламаз ийца йиш йолуш йолу хӀума ю шуна аьлла. Вадуъ боху ламаз оьцуш долу хи ду. Ламаз оьцуш долу хинах вадуъ олу, то есть то, чем берут омовение. И Делан Элчано иза аьлла-кх, и ламаз эца мегаш хӀума ю шуна иза аьлла. Латтан тӀехула долуш долу чӀор. «وإن لم يجد الماء 10 سنين», аьлла. Цунна хи ца карадеш, 10 шо цо доккхахь шен ламаз оьцуш, ламаз дан йиш йолуш ю шуна иза аьлла Делан Элчано. То есть, муха олу цунах ала, цхьа вон хӀума дац иза, я, масалан, гӀийла хӀума дац иза. Хи дуй ду, дацахь латта ду. «فإن وجد الماء», боху Делан Элчано, шена хи карадой цо, «فليتق الله», «فليتق الله», Делах кхерийла иза, «وليمسه بشرته», шен чӀорах хи тухийла цо, то есть хи хьакхадалийтийла цо боху ду. «فإن ذلك خير», иза вайна ма хаара беркат дика ду аьлла. И ламаз, масалан, хьуна хьо латтанца оьцуш валахь, хьайн латтанца оьцахь, хи кара ма диннехь, хи царна оьцахь боху Делан Элчано. Делах кхерийла шу, хи дан а долуша латта ма леладойла аша боху ду иза. Хи дан а долуш латта ма леладойла аша, аьлла, رواه البزار. ТӀаккха иштта яра хьадис ду. Яра хьадис لا يصح موصولا والصواب إرسال боху. Окху Махир Фахьлиса мелла гӀоли дага иза Делан Элчане хьал айдаллал чӀогӀа дац яра, амма мурсал долуш ду, табиӀичуьнгара долуш ду яра боху, сецца ду яра къамел. ТӀаккха иштта, да, сецца ду, амма табиӀичуьнгара сецца ду боху. Яра къамел. Амма Делан Элчанга хьал айдина долу хьадиса гӀийла ду боху. ТӀаккха ГӀатӀа ибн Ясара, عن أبي سعيد الخدري дийцина хьадис ду: «خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاة». Цхьа ши саг араваьллера боху, новкъа араваьллера боху. «فحضرت الصلاة», ламаз хан тӀекхечира боху. Ламаз хан тӀекхечира боху, «فحضرت الصلاة وليس معهما ماء». Цу шинегахьа хи дацара боху. «فتيمما», шиммо а тема дира боху. «صعيدا طيبا», шайгахь долуш долу латтанца, «فصليا», шайшинна ламаз дира цу шиммо боху. «ثم وجدا الماء في الوقت، ثم وجدا الماء في الوقت». Цул тӀаьхьа шаьш ламаз дина вала ма ваьллехьа хи карадира цу шине боху. «فأعاد أحدهما الصلاة والوضوء». Цхьаммо ламаз юхадира боху, юха ламаз эцна, юха ламаз юхадира боху. «ولم يعد الآخر», шолгӀачо юха ца дира боху. ХӀунда аьлча ламаз дина ваьлла волу дела иза. «ثم أتيا رسول الله», Делан Элчанна тӀе а веана цу шиммо, «فذكرا له», шайшинна хилларг дийцира боху. «فقال للذي لم يعد», ламаз юха ца динарг вуй, цуьнга элира боху: «أصبت السنة», аьлла, суннат кхочуш хилла хьан аьлла. «وأجزأتك صلاتك», хьан ламаз кхочуш ду хьуна аьлла. Хьо суннатехь ма-дарра дина хьуна аьлла цо, «وأجزأتك صلاتك», хьан ламаз кхочуш а хилла хьуна аьлла. «وقال للذي توضأ وأعاد», тӀаккха юха, масала, ламаз юхадинчуьнга элира боху: «لك الأجر مرتين», хьуна ял хир ю хьуна аьлла, шозза ял хир ю хьуна аьлла. То есть къахьегарна. رواه أبو داود والنسائي والدارقطني، وتكلم عليه الحاكم وقال على شرطهما، وقال التساهل وذكر أبي سعيد هذا الحديث ليس. ТӀаккха Абу СаӀидца, Абу Даудца аьлла боху, яра хьадис гӀийла ду аьлла. ТӀаккха ша мухьаккъикъо боху, яра Махир Фахьлиса боху, فيه عبد الله بن نافع бохуш саг ву цу юкъахь, وهو مقبول الحديث إلا إذا خولف. ТӀаккха яра хьадис خالفه ابن المبارك ويحيى بن بكير اللذان رواياه مرسلا боху. Яра хьадис гӀийла ду боху. ТӀаккха вуьшта ша, масалан, хӀинца яра хьукм дийцича, окху хьадисехь деана долу хьукм дийцича, хьадис гӀийла делахь а, иза, масалан, ламаз кхочуш дина ваьллехь нагахь санна, масалан, кара ца ди цунна, кара ца ди, юха кара динчул тӀаьхьа, вай ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа кара ди-кх цунна, тӀаккха юха дан дезаш вац иза. Юха дан дезаш вац, иза хьадисо гойтуш дерг ду. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша шуна амар, цхьана хӀуманна тӀехь амар дича, боху Делан Элчано, فأتوا منه ما استطعتم. Шайн аьтто болчу агӀора кхочушдойла аша иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша шуьга цхьа хӀума де аьллий, متفق عليه, Бухари, Муслим хьадис ду. Ша шуьга цхьа хӀума де аьллий, فأتوا منه ما استطعتم, боху Делан Элчано. И шайн даллачу агӀора хьадайша боху ша де аьлларг. Яра ша таяммумах лаьцна дар. Таяммум, вай ма-аллара, хи доцучу хенахь дан йиш йолуш ду шуна, цӀахь валехь, сафарехь валехь, башхалла а яц, я и хи шийла долуш, леладан, ша санна шийла долуш, арахь балхахь волуш, масалан. Я, то есть и ламаз эцча цомгуш хир волуш. Цу хьокъехь деана хьадис ду. Юха хи доцуш, масалан, мале бен доцуш делахь а, иштта хьолашкахь таяммум дан йиш йолуш ду латтанца. Больницехь валехь, масалан, хи леладан йиш йоцуш валехь, масалан, цомгуш волуша, и латта цу йисте охьа а диллина, цу тӀе шен ши куьг тухуша, шен юьхь тӀе Ӏохкуша, шен, масалан, тема а деша, шен ламаз дан йиш йолуш ву, цомгуш волуш волу сага. والله أعلم. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь: فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه, аьлла-кх Дала. Дала Къуръан чохь хьахдина а ду шуна иза. Дала цӀена хила долу латтанца тема де боху АллахӀ Дала, тема де, فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Юьхь тӀе хьакха, куьгаш а дила аьлла. Куьгаш вовшах хьакха, юьхь тӀе хьакха аьлла. Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. Цундела тема цхьа шеко йоцуша, цхьа къовсам боцуша дан йиш йолуш ду, والله أعلم. Юха باب الحيض. ТӀаккха яра зударий ламаз дохар, зударий хуьлуш долу хьолашах лаьцна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехадина долу хӀума ду, яра тӀаьххьара Ӏилманчаша оцу ламаза вай цӀано ярх жайна юкъахь тӀаьххьара хьехош дакъа ду. Иза ца хьехича йиш йоцун дера, хӀунда аьлча зударша, зударий ламаз цунах гӀуьртина долу дела. ТӀаккха иза зударшна оьшуш долуш долу хьукам долу дела. И ца хилча церан йиш йоцун дера. Ткъа иштта бен церан ламаз дан йиш йоцун дера, сийлахьчу АллахӀ Дала, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀе вайна билгалдайтина ду-кх яра ахькамаш. ТӀаккха Ӏайшата дийцина хьадис ду, أن فاطمة بنت حبيش, ФатӀимат бинт Хьубайш бохуш йолу, ПетӀамат, Хьубайш йоӀ йолуш йолу, كانت تستحاض боху, цунна цӀий сецаш дацара боху, цомгуш яра боху иза. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано билгалдира боху шега, хатта еанчу хенахь, ламаз дан деза ша, ца деза ша аьлла хатта еанчу хенахь, إن دم الحيض دم أسود, элира боху. Ша зударшна баттахь цӀа догӀуш долу цӀий, иза Ӏаьржа а долуш къаьсташ ду, элира боху Делан Элчано, девзаш ду иза аьлла, элира боху. فإذا كان ذلك فأمسكي, иштта хьайна денош догӀучу хенахь, хьайна девзаш долу денош догӀучу хенахь, فأمسكي عن الصلاة, элира боху цо. Ламаз Ӏаддуьтур ахь аьлла. Ламаз Ӏаддуьтур ахь. فإذا كان الآخر, важа цӀий, обычно цӀий догӀучу хенахь, иза хьайя, فتوضئي وصلي, хӀора ламазан ламаз оьцуш ламаз дойла ахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Дауд, Насаи чохь далийна долу хьадис ду яра. فلم يذكر أحد منهم ما ذكر ابن عدي, аьлла яра оьшуш дац. Цул тӀаьхьа Асма бинт Ӏумайс дийцина хьадис ду: قلت يا رسول الله إن فاطمة بنت أبي حبيش استحيضت منذ كذا وكذا فلم تصل. ТӀаккха цо иштта яра хьадис, изза ФатӀимат ю цара юьйцуш ерг. Цунна иштта цӀий сецаш дац, цунна хьайнех заман дуьйна дац, масайтта ди ду боху ду-кх иза, масайтта хан ю, цунна цӀий ца сецаш долу. فلم تصل, ламаз деш яц иза аьлла. Ткъа шен иза ламаз дан ца мега моьттуш, ламаз деш яц иза. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату, سبحان الله аьлла. سبحان الله، هذا من الشيطان, шайтӀанера ду шуна иза аьлла. لتجلس في مركن، فإذا رأت صفرة فوق الماء فلتغتسل للظهر والعصر غسلا واحدا، وتغتسل للمغرب والعشاء غسلا واحدا، وتغتسل للفجر غسلا واحدا، وتتوضأ فيما بين ذلك. ТӀаккха Абу Дауда, Даракъутнис далийна хьадис ду яра, яра хьадис гӀийла хьадис ду. Но яра Ӏеламнаха гӀийла ду олура, кху хьадисехь аьлларг хӀун ду, хӀора ламазан лийча аьлла цо кхузахь. Бух болуш деана долу хьадисехь, цул хьалха дийцина долу хьадисехь, цо аьлларг ламаз эцар ду. ХӀора ламазан ламаз эцар ду. Кхузахь лийчар ду цо хьахдина дерг. Амма яра хьадис гӀийла хьадис ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа Хьамнат бинт Джахьш бохуш йолу, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, «كنت أستحاض حيضة كثيرة شديدة», боху цо. Оцу Хьамнато боху, чӀогӀа хала хьал дара шегахь боху, цӀий ца сецча. «فأتيت النبي», ша Ӏе ца елла Делан Элчанна тӀе яхана, «أستفتيه», цуьнгара фатва даккха тӀе яхара ша боху, «وأخبره فوجدته في بيت أختي», шен йиша йолчохь карийра яра цунна, цу йиша ю, Делан Элчан цу йиша ю яра. ТӀаккха Зайнаб бинт Джахьш йолчохь карийра шена боху иза. Шен йиша йолчохь карийра шена иза. «فقلت: يا رسول الله», хӀай Элча, «إني أستحاض حيضة كثيرة شديدة فما تأمرني فيها؟» Я РасулаллахӀ, иштта цӀий ду шена, чӀогӀа цӀий ду шена, эхь ша сецча а дац шен цӀий аьлла. «قد منعتني الصيام والصلاة», чӀогӀа новкъарло йина шена, ламаз ца дало шега, марха а ца кхабало шега аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «أنعت لك الكرسف فإنه يذهب الدم». «قالت: هو أكثر من ذلك». ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀума йиллича сецар дарий техьа, тоьар дарий техьа аьлла, элира боху. ХӀан-хӀа, цул а дукхах ду иза, элира боху, сецар дац шен иза аьлла. ТӀаккха «قالت: هو أكثر من ذلك», хӀуъа йиллича сецар долуш дац шен иза, элира боху ша. «فاتخذي ثوبا», тӀаккха хьайн цу хӀуманна цхьа мо бахчалг эр ду, цу бахчалг лелае, элира боху деза. ХӀан-хӀа, цул а дукхах ду шен иза, элира боху. То есть сацар долуш дац иза. «إنما أثج ثجا», элира боху цо. Хецна ваха оьхуш ду шен цӀий аьлла. Иштта цхьа кӀезиг дац, хецна ваха оьхуш ду шен аьлла. «فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سآمرك بأمرين أيهما صنعت أجزأ عنك، فإن قويت عليهما فأنت أعلم». Ша ши хӀума эр ду хьоьга, хьайн цу шиннех далаш долу хӀума дийр ду ахьа, хьайна дика хуур ду хьуна, хӀун дича бакъ ду, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إنما هي ركضة من الشيطان». Иза шайтӀан болх бу иза, элира боху Делан Элчано. ШайтӀан болх бу иза, то есть пха бу иза эккхаш, ша лазар царна долуш долу цӀий дуй иза, пха бу аьлла Делан Элчано эккхаш. Пха бу иза, тӀаккха шайтӀано деш а ду иза аьлла цо. Делан Элчано элира боху: «فتحيضي ستة أيام أو سبعة أيام في علم الله ثم اغتسلي». Хьайн долуш долу денош дуй, ялх делахь, ворхӀ делахь аьлла цо. Хьайн долуш долу денош, хьайн цул хьалха хуьлуш хилла долу денош дӀа ма девллехь лийча аьлла Делан Элчано. «ثم فإذا رأيت أنك قد طهرت», хьо цӀанъелла аьлла, примерно хетачу хенахь, хьайн цӀано а яй, лийча а лийчи, цул тӀаьхьа 24 дийнахь ламаз дийр ду ахь аьлла цо цуьнга. 24 дийнахь ламаз дийр ду ахь. 23, я 23 дийнахь ламаз дийр ду ахь цуьнга аьлла. «وصومي وصلي», оцу хьо ламаз дечу юкъана хьайн ламаз, хьайн марха кхобур ду ахь аьлла. «فإنه يجزئ», иза хьуна тоьаш ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча кхин дан хӀума доцу дела, цомгуш ю иза. Цомгуш ю иза, лазар ду иза. «وكذلك فافعلي كما تحيض النساء». Иштта хьайн и пхи-ялх де, ворхӀ де лара а деш, и оцу деношкахь ламаз Ӏадда а дуьтуш, цул тӀаьхьа хьайн иза охьаоьхуш делахь а, хьайн лийча а луьйча, ламаз дийр ду аьлла Делан Элчано. «وكما يطهرن لميقات حيضهن وطهورهن، فإن قويت أن تؤخري الظهر وتعجلي العصر». Кхин цхьа хӀума дара ша хьоьга эр дерг аьлла цо. Ламазаш Ӏеха дечу хенахь, делкъа ламаз тӀаьхьа а таттий, малхбуза ламаз хьалха а таттий, иштта цу шинне юкъахь дукха хан ер йоцуш цхьаьний де аьлла цо шиъ. Масалан, муха хуьлу тахана, ламаз сахьт даьлча, делкъа ламаз сахьт даьлча ду, малхбуза ламаз диъ даьлча ду. Иза 3:30 доккху цо делкъа ламаз, масалан. Цу шинне юкъахь йоккха хан хир йоцуш дуй. Иза шен делкъа ламаз ма диннехь, цул тӀаьхьа сразу малхбуза ламаз до цо хан тӀе ма кхаьчча. «فتغتسلين حين تطهرين وتصلين الظهر والعصر جميعا». Иштта хьайн ламаз далай, хьайн тӀе хи а кхерзина, лийча а лийчина, хьайн делкъе, малхбуза ламаз дийр ду ахь. «ثم تؤخرين المغرب وتعجلين العشاء». Иштта маьркӀаж ламаз а, пхьуьйра ламаз а иштта йист-йистехь дийр ду ахь. «ثم تغتسلين وتجمعين بين الصلاتين فافعلي، وتغتسلين مع الصبح وتصلين». Иштта Ӏуьйра ламаз а лийча а лийчина дийр ду ахь. «وكذلك فافعلي», иштта де, «وصومي إن قويت على ذلك», хьайн кхабахь марха кхаба аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза мелла а гӀоле хета суна хьан хьолехь долуш долу хьалаца аьлла-кх Делан Элчано оцу Хьамнатига. Яра Абу Давудс, Ибн Маджас, Тирмизис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадис иштта гӀийла дуй, даций аьлла ду, хӀунда аьлча кху юкъахь лийчар ду хьахдина. ХӀора ламазан лийчар ду кхузахь хьахдина. ТӀаккха иза, вай ма-аллара, иштта болу, цомгуш болчу нахана ламаза эцчахьана кхачам хуьлуш бу, вай хьалха а дийцира иза. Ӏайшата дийцина хьадис ду иштта, Умм Хьабиба бохуш, иза ю-кх иза, Хьамнат ю-кх иза. التي كانت تحت عبد الرحمن بن عوف, хӀусамнана яра иза, شكت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, яйина Делан Элчанна иштта хьал ду шен аьлла дийцира цо боху. ТӀаккха Делан Элчано элира цуьнга: امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك ثم اغتسلي، فكانت تغتسل عند كل صلاة. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, насихьат дина дӀаяхча оцу Хьамнато, Муслим чохь деана риваят ю хӀара, цо ша йоьдий хӀора ламазан луьйчуш яра боху иза. ХӀора ламазан луьйчуш яра иза боху. ТӀаккха Делан Элчано элира цуьнга, зударий Ӏаш болу деношкахь, ламаз ца деш Ӏаш болу деношкахь, ламаз ца деш Ӏийр ю хьо, цул тӀаьхьа хьайн лийча а лийчина ламазаш дийр ду ахь, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьал ду. ТӀаккха вай хьалха хьахдира иза цӀано юьйцучу хенахь, цу юкъе вогӀуш, масалан, хьац ца сецча ву шуна, тӀаккха хӀаваъ ца сецча ву шуна, тӀаккха цӀий ца сецча ву шуна, тӀаккха, масалан, геморрой йолуш, лазар долуш цӀий ца сецча ву шуна, и цӀано ца еллаш волу саг вуй, и дӀа ца хедаш эр ду-кх вай, и боьхалла дӀа ца хедаш, цӀий хуьлийла иза, нод хуьлийла иза, хьатта хуьлийла иза, тӀаккха башхалла а яц иза. Муьлхха, масалан, бехке меттера хьалхара, тӀехьара цунна и сецаш дацахь нагахь санна, и кху хьукам юкъа вогӀуш ву шуна. Зударий боцург а, боьрша нах кху юкъе богӀуш бу шуна. Иштта оцу хьукман юкъе богӀуш бу. ХӀунда аьлча и далаш доцуш долу, вай керахь доцуш долу хӀума, Делан керахь доцуш долу хӀума вай дан хӀума дац, цундела вай, масалан, дӀаяккхалуш йолу боьхалла дӀайоккху, бахчалла йилла йиш елахь, бахчалла йилла, кху бедар хийца йиш елахь, бедар хуьйцу, тӀаккха иштта хӀора ламаз оьцучу хенахь, ламаз дечу хенахь ламаз эца а оьцуш, цунна иза ваьхьа эккхачера сецаш дацахь боху шуна вай. Ламаз оьцу а оьцуш, шен ламаз доккху цо. Цхьа а шеко хила езаш яц цунна, я цхьа а цунна галдаьлла хӀума а дац, шега далаш дичахьана иза ваьлла ву. والله أعلم. Цул тӀаьхьа Ӏайшата дийцина хьадис ду: قالت: اعتكفت مع رسول الله امرأة من أزواجه وهي مستحاضة، فكانت ترى الدم والصفرة والطست تحتها وهي تصلي. Иштта кху хьадисехь деанарг хӀун ду? Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, иӀтикаф дечу хенахь цунна хӀусамнаношах цхьаъ, ну, зударш аьлла ду кхузахь, цунна хӀусамнаношах цхьаъ истихьадат долуш яра, и Хьамнат ю-кх иза. Вай Хьамнат аьлча, яра иза яц. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, истихьадат долуш царах цхьаъ яра боху. فكانت ترى الدم والصفرة. ТӀаккха цунна цӀий ваьхьа йоккхуш дара боху. والطست تحتها. ТӀаккха цунна кӀелахьа шен тас хӀоттой шен ламаз дора боху цо. Яра со гал ца ваьлла, Зайнаб бинт Джахьш ю, оцу Хьамнатан йиша ю-кх яра, Делан Элчан хӀусамнана йолуш йолу. ТӀаккха, то есть ши йиша хилла-кх ши, иштта лазар долуш, ши, Бухари, Абу Дауд. ТӀаккха деана хьадис ду яра, кхо хӀун гойту, и истихьадат долчу хенахьа, истихьадат, то есть лазар ду-кх яра, лазар, цӀий оьхуш долу лазар хилча меже чу яха мегаш хилар гойту цо. Хьайдат долчу хенахь меже чу яха мегаш ма дац и, то есть шен баттахь хуьлуш долу цӀий долчу хенахьа, цунна меже чу яха йиш яц, цу чохь Ӏе йиш яц цунна. Амма вуьшта цамгар царна иза хилча, шен, цо межиг баьхьа ца дичхьана, цо, масалан, цӀано еш, иза хилчхьана, цунна цӀий хиларх, иза меже чу яха йиш йолуш ю, меже чохь ламаз дан йиш йолуш ю. Валлаху аӀлам. Кху хьадисо гойтург иза ду. ТӀаккха Умму ӀатӀияс дуьйцу: قالت: كنا نعد الكدرة والصفرة بعد الطهر شيئا. رواه البخاري وأبو داود، وليس في رواية البخاري بعد الطهر. ورواه الحاكم مثل هذه الرواية وقال: على شرطهما. عن أنس بن، яра денош дӀадаларе, доладаларе билгалонаш юьйцуш долу хьадис ду, яра Умму ӀатӀияс дийцина хьадис ду. ТӀаккха цо боху, масалан, и ша, и хьадоладалале я дӀадаьллачул тӀаьхьа хуьлуш йолу макхалла эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха и тӀуналла, можа йолуш йолу тӀуналла, иза цунах лорара шаьш боху, оха Умму ӀатӀияс. Иза дӀадаьллачул тӀаьхьа хуьлуш ерг ю иза. ТӀаккха цӀенна хьан цӀанъяллалц боху ду, цӀенна хьан цӀанъяллалца иза цунах лорара шаьш боху Умму ӀатӀияс. Анас ибн Малико дийцина хьадис ду: أن اليهود كانوا إذا حاضت المرأة فيهم لم يآكلوها ولم يجامعوها في البيوت. Жуьгтийн Ӏадат дара боху Анас ибн Малико. Зуда и денош деача, цуьнца йоам ца юара цара боху, цуьнца бийша а ца буьйшура уьш боху, في البيوت, цхьана тхов кӀелахь. Арайоккхуш хилла-кх цара иза, я уьш цига чу дӀабоьлхуш хилла, масалан, цунна и денош долчу хенахь. Нажас лоруш хилла-кх цара и, доцца дийцича. فسأل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم النبي, Делан Элчане хеттира боху иштта, оха хӀун дан деза тӀаккха аьлла. فأنزل الله تعالى, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чуьра аят доссийра боху: ويسألونك عن المحيض аьлла. Хьоьга хоьттуш бу уьш зударийн деношах. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. ТӀаккха иза зе ду, зене ду, فاعتزلوا النساء في المحيض. ТӀаккха зударшах ма кхетийла шу и денош долчу хенахь аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала доссийра боху аят. Иза марзо эцарх лаьцна ду иза. Марзо ма эцийла аша бохург ду иза цу деношкахь. ТӀаккха فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано элира боху: اصنعوا كل شيء إلا النكاح аьлла. ТӀаккха цу зудчунна царний массо а хӀума дан мегар ду шуна, إلا النكاح аьлла. Марзо эцар доцург, элира боху Делан Элчано, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха иза цуьнца йоӀ а йийш ю, ваха а йийш ю, дӀавижа а йийш ю, мер йолла а йийш ю, массо а бат яккха а йийш ю, массо а хӀума дан йийш ю, إلا النكاح аьлла цо. Иза цуьнца царний марзо ца эцчхьана, то есть бехке меттигах ца кхаьччхьана. Иза вай динехь дерг ду. ТӀаккха иза зуда нажас лоруш яц, цу деношкахь нажас лоруш яц, боьха лоруш яц, я моза юьстах йийха езаш а яц, я кхечанхьа дӀайижа баха дезаш а дац. والله أعلم. Иштта хьадис ду. Цул тӀаьхьа Ӏайшата дуьйцу: كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد كلانا جنب وكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. متفق عليه. Яра хьадис кху хӀу гойту, Ӏайшата дуьйцу, радияллаху, шайшин хьолаш дуьйцу цо. Ткъа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш шайгур хьалха луьйчу хенахьа, тӀера хи доккхуш луьйчу хенахьа, тӀе хи доьжна а болуша, шаьш цхьана меттиг чохь луьйчар боху. То есть цхьана метти чохьа, цхьана тас чохь луьйчар шаьш боху. И хӀун боху ду, то зуда, боьршага цхьана меттехь лийча мегаш хилар гойту цо. كلانا جنب, шайн тӀедоьжна хи а долуш. وكان يأمرني فأتزر. ТӀаккха, масалан, шен денош долчу хенахь боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, цо алара шега, гӀодаюкъе хӀума ерка олий. ГӀодаюкъе хӀума еркий, فيباشرني, тӀаккха шен царний, шех хьакхалора иза боху, шех хьакхалора иза, боьршаг зудчух ма хьакхаваларе. Шех хьакхалора иза боху, ша оцу деношкахь йолуш. То хӀун боху ду, цуьнан йисте вогӀуш, хьакхалуш, бат йоккхуш, иза деш хилла боху ду иза, амма гӀодаюкъе йиркина а йолуш. ГӀодаюкъе йиркина а йолуш, ду кхой цунах. وكان يخرج رأسه إلي. Иштта Ӏайшата дуьйцу, ша иӀтикафехь волуш Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, межиг чохь иӀтикафехь волуша, цо корта арабоккхура боху шен комнат чу. Шен чоьчу корта арабоккхура боху, била олий. Шега била олий корта арабоккхура, فأغسل, ша цунна корта буьллура боху, межиг чуьра ара ца валархьама деш хилла цо иза. Межиг чуьра ара ца валархьама корта арабоккхуш хилла цо, корта била шен олий. فأنا حائض. Ша цу деношкахь йолуша, цо ша цунна корта буьллура боху. И хӀун боху ду, ша боьха ца хилар боху ду иза, нажас ца хилар. Зудчух хьакхавала кхета мегаш хилар гойтуш ду иза, и деношкахь йолуша и зуда дуй. متفق عليه, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара хьадис ду окху неӀарехьа, окху агӀон тӀехьа тӀаьххьара хьадис ду. ТӀаккха дукха дахлур ду вайра. Яра зударий хьолаш дуьйцуша, Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يأتي امرأته وهي حائض. Делан Элчано элира боху, Ибн Ӏаббаса дуьйцу, масалан, шен зудчух кхеташ волу саг цунна денош долуш. قال: يتصدق بدينار أو بنصف دينار. ГӀуда ду цунна, динар сагӀа дала деза цо аьлла. Делан Элчано элира боху, динар сагӀа дала деза цо аьлла. Цунах кхеттехь, зудчух кхеттехь къа ду иза, оцу къанна каффарата динар сагӀа далар ду. А динара, иза 4 грамм деши ду-кх иза. 4 грамм деши тахана цхьана граммах 160 доллар доьхуш хилча, 320 и 700, где-то 800 доллар ахча ду-кх иза. 800 доллар сагӀа дала деза зудчух кхетахь. ТӀаккха أو بنصف دينار, я ах динар сагӀа дала деза аьлла цо. Ах динар. Ах динара, иза Ӏелимнаха хӀун аьлла, и цунна доладелла денош дуй, цу дийнахь иза кхетий, то есть ваъ йохуш а долуша, кхетахьа динар дала деза цо аьлла. И дӀадолучу хенахь, ваъ йохуш а доцуш, дӀадолучу хенахь цо иза цунах кхеттехьа, Ӏе ца велла, масалан, ах динар дала деза аьлла. То есть 800 доллар, 400 доллар хуьлу иза, масалан, и деношкахь йолуш шен зудчух кхетахь каффарат иза ду. Иза Абу Давудс, Ибн Мажас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду иза. دينار أو نصف دينار، وربما لم يرفعه شعبة. ТӀаккха هذا الحديث مختلف في إسناده واللفظ ولا يصح مرفوعا боху. ТӀаккха اختلف إسناده رفعا ووصلا وإرسالا وفي متنه كذا واختلف أهل العلم في الحديث فصححه جماعة وضعفه آخرون وبالجملة حديث مداره مقص. Ша хьадис муха дича Ӏеламнаха Ӏамал йина хьадис ду, гӀийла хьадис делахь а, ша Ӏеламнаха къобалдина хьадис ду иза. Къобалдина, Ӏамал йина хьадис ду, цунах и гӀуда Ӏеламнаха сацош ду. Зудчох кхетта, зудчох, масалан, денош долуш зудчох кхеттехь, иза Ӏеламнаха цунах гӀуда сацош ду. Чекхдаьккхина дика хир дара вай, дан баа дигай диъ, я ворхӀ хьадис ду кхузахь. ДӀачекхдоккху яра. ДӀачекхдоккху ламазан дакъа дӀадолора, вукху ша изалатун наджасати, боьхалла, то есть дегӀ цӀандар, боьхалла дӀаяккхар. ТӀаьххьара изалатун наджасати, наджасат дӀа муха йоккхуш ю, дӀа муха йолуш ю. ТӀаккха сенца йолуш ю, сенца йолуш яц. Дакъа ду кхин тӀаьххьара ворхӀ хьадис ду кхузахь, окху чохь, яра ша цӀано яр дакъа дуй, в общем, цӀано яр дакъа, иза тӀаьххьара дӀадерзош дакъа ду кхин. Яра 142-гӀа долу хьадис ду, Анас ибн Малико дийцина: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا, тӀаккха къаьркъанах уксус дан мега оха аьлча, Делан Элчано ца мега элира боху. رواه مسلم. Къаьркъа хилла даьлла долу къаьркъа дуй, иза цӀанлуш дац боху ду иза. Цунах уксус дан мега оха аьлча, ца мега элира боху Делан Элчано. ХӀунда аьлча къаьркъа хилла даьлла цунах, къаьркъа нажас ду вайн ма хаара. Ибн Ӏаббасо дийцина, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنجسوا موتاكم، لا تنجسوا موتاكم، فإن المسلم ليس بنجس حيا ولا ميتا, элира боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: لا تنجسوا موتاكم. Шайн белла болу нах баьхьа ма бойла аш, я церан, то есть цӀена буьтийла аш боху ду-кх иза. Церан, масалан, боьхалла араяьллехь, иза дӀайоккхийла аш боху ду-кх иза. فإن المسلم ليس بنجس حيا ولا ميتا. Бусулба саг нажас хуьлуш вац шуна, велла волуш я дийна волуш, нажас баьхьалуш вац шуна боху ду иза. То есть куьг Ӏуьттича нажас лоруш вац шуна иза. То есть иза кхо гойш дерг хӀун ду, ша адам деллачул тӀаьхьа, масалан, труп эр ду вай цунах, ша дакъа боьха дац боху ду иза. Дакъа нажас дац боху ду иза. Бусулба дийна валехь, велла валехь а, боьха вац боху ду иза. ТӀаккха иза хьадис, المسلم لا ينجسه, кхечу риваятгахь аьлла, المسلم لا ينجسه حيا ولا ميتا аьлла. لا ينجس حيا ولا ميتا. Бусулба саг нажас хуьлуш вац шуна, дийна волуш, велла волуш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь. Иза Ибн Ӏаббасигара деана. ТӀаккха Анас ибн Малик, Анасо дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم لما حلق رأسه, шен корта дӀабаьшначу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, كان أبو طلحة أول ما أخذ من شعره. ТӀаккха Абу ТӀалхьа тӀекхетта, Делан Элчан мас хьаийцар боху. Делан Элчан мас хьаийцар боху Абу ТӀалхьас. رواه مسلم، ولفظه أن النبي صلى الله عليه وسلم ناول إلى الحالق شقه الأيمن. ТӀаккха Делан Элчано кхечу риваятехь деана, шен мас дӀасийкъар боху Делан Элчано. ТӀаккха аьтту агӀор цхьаьна дӀаелира боху. ثم دعا أبا طلحة الأنصاري وأعطاه إياه. ТӀаккха Абу ТӀалхьа хьакхайкхина, цуьнга цхьа дакъа дӀаделира боху. ثم ناوله الشق الأيسر فقال: احلق، فحلقه وأعطاه أبا طلحة، فقال: اقسمه بين الناس. ШолгӀа йолу агӀо, аьрру агӀо, нахана юкъа дӀасийкъа элира боху Абу ТӀалхьага. Иза кху гойш дерг хӀун ду? Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркат ду. Делан Элчана ша, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша беркат хилла цуьнгахь. ТӀаккха цунна дегӀехь беркат хилла. Цунна, цо ламаз эцна долу хи беркатан лелош хилла. Цунна мас беркатан лело, цунна бедар беркатан лело, цунна Ӏаса беркатан лело, цунна пӀекъ, цо дӀахьакхвелла меттига, цунна шен беркат хьадолуш хилла, и иза сахьабаш лелош хилла, Делан Элчано магош хилла иза. И АллахӀ Дала цунна делла карамат хилла иза. Делан Элчанна делла карамат хилла иза. Иза цуьнгахь, шегахь беркат хилар дуй, цунна дегӀахь беркат хилар. ТӀаккха, масалан, цо, масалан, туй хьокхий, дарба деш меттигаш хилла. ТӀаккха иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цунна шена ду иза, Делан Элчан исключение ю иза. ТӀаккха цунна масса а Делан Элчан сахьабаш лелош хилла. Амма Ӏеламнаха хӀун олу, цунна дегӀах а, цунна масах а, цунна бедарх а, цунна пхьегӀанах цхьа а хӀума дисина дац тахана. И мел дерг а сахьабаш шайца дӀадолийтина ду. Дукха, масалан, хьуна цхьа хӀума кхаьчча-кх, ахь иза юьтур ма яций, масалан. Иза цо шеца дӀайоьллича хилла-кх, и бедар ерг, Ӏаса ерг, пекъа ерг, мел ерг а Делан Элчан беркат долуш долу хӀуманаш цара шайца дӀайоьллийтина хилла. Цундела Ӏеламнаха олу, тахана нахана юкъахь ю бохуш йолу пекъаший, месаший, иза Делан Элчанах дисина цхьа а хӀума дац, вайна хууш вай умматехь сецна цхьа а хӀума дац. Тем более Англехь хуьлийла а дац, масалан, Делан Элчан мас. Иштта хьал ду. Анас ибн Малика дийцина хьадис ду: «لما كان يوم خيبر جاء جائع فقال: يا رسول الله، أكلت الحمر». ТӀаккха Хайбар дийнахь элира боху цхьа накъосто ван а веана: «يا رسول الله، أكلت الحمر», аьлла, виранаш дууш ду хьуна аьлла. Виранаш дууш ду хьуна тахана аьлла. ثم جاء جائع فقال: يا رسول الله، أفنيت الحمر, виранаш чекхдевлла хьуна аьлла вай. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى, Аба ТӀалхьага амр дира боху Делан Элчано, дӀакхайкха аьлла: «إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر فإنها رجس أو نجس». ТӀаккха Делан Элчано оцу дийнахь, Хайбар дийнахь хьарам дина ду виранаш. Цул хьалха даа мегаш хилла ду уьш. ТӀаккха Делан Элчано амр де аьлла, Аба ТӀалхьа дӀавахийтира боху, шуна хаийла, Дала а, Делан Элчано шуна виранаш даа ца магадиний, вирийн жижиг нажас ду аьлла, элира боху. قال: فأكفأت القدور بما فيها, тӀаккха ейнаш тӀегалдевлира боху, шайн жижигашца. Ейнаш тӀегалдехира боху. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. Оцу дийнахь, Ӏеламнаха ма-аллара, оцу дийнахь хьарам дина ду вира жижиг, вира жижиг дуй, Хайбар дийнахь хьарам дина ду. Цул хьалха даа мегаш хилла ду иза. ТӀаккха أنهم أخبروه, кхечу риваятехь деана, أنهم أخبروه أنهم يوقدون على لحم الحمر, иза метта дийнахь, оцу дийнахь виранаш кхеркхош ду аьлла Делан Элчанна хабар деара боху. ТӀаккха Делан Элчано: «أحرقوها واكسروها», кегдай дӀадагӀа уьш, ва Ӏанди уьш, элира боху Делан Элчано. فقال رجل: يا رسول الله، أو نحرق أو نغسل أو ذاك؟ ТӀаккха и ейнаш кег а ца деш, дилла ца мега оха аьлча, шайна лаьа дила а дила, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойтуш дерг хӀун ду, ша нажас жижиг дуй, виран жижиг нажас хилар гойту цо. Иза хоть и домашний животное ю, иза цӀахь лелош бай ду иза, амма цунна жижиг даа мегаш дац, Делан Элчано билгал ма-дарра. ТӀаккха иштта Ӏамр ибн ал-Хариджас дийцина хьадис ду: «خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى». Минахь долуш Делан Элчано шайна хьехам бира боху. «وهو على راحلته», шен эмкал тӀехь вехаш а волуш. «وهي تقصع بجرتها ولعابها يسيل بين كتفي». ТӀаккха иза, и ша эмкал дуй, оцу эмкал шеташ шена белшаш тӀе ваӀйохуш яра боху. رواه أحمد وابن ماجه والنسائي والترمذي. Цо хӀун гойту, эмкалли шетта боьха ца хилар гойту-кх цо. Боьха ца хилар гойту, нажас ца хилар гойту эмкал шетта. То есть ша акхарой хьайбан шетта эр ду-кх вай цунах. ЦӀахь лелош йолу. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду хӀара, قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа каш тӀе, шин кашах тӀехваьлла дӀавоьдуш вара боху. فقال: إنهما ليعذبان. Оцу шинне чӀогӀа Ӏазап ду хуьлуш, элира боху. وما يعذبان في كبير. Амма доккхий хӀуманаш тӀе гӀо дац царна Ӏазап аьлла. Доккхий хӀуманаш дацара, я хала хӀуманаш дацара уьш ца дича. وأما أحدهما فكان لا يستتر من البول. Хьал цхьа цу шиннех шен хьаттах ларлуш вацара боху. То есть и тӀадамах ларлуш вацара боху. То есть цӀано еш вацара боху, то есть. وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. ШолгӀа верг нахана юкъахь питанаш деш лелаш вара боху. Намимат боху, иза нахана юкъахь питана дар ду-кх, масалан, цхьаммо эр элира, вукхо важа элира бохуш, нахана юкъахь эладитанаш деш лелар. ثم أخذ جريدة رطبة, Делан Элчано цхьа дечиг хьаэцна, тӀе дечиг хьаэцна, кагга а йина, цу шинне тӀе тӀеюьйгӀира боху оцу кешнаш тӀе. فغرز في كل قبر واحدة. ثم: يا رسول الله، لم فعلت؟ Цига хеттира боху, хӀунда дира ахь аьлла. قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. ТӀаккха и ши дечиг екъаелла дӀаяллалц цу шинне пайда бан мега цу шиммо, элира боху. متفق عليه, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду хӀара. ТӀаккха хӀара Ӏеламнаха хӀун олу, иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, Дала къайле хаийтина, цу шинне Ӏазап деш дуй. ТӀаккха иза Делан Элчанна лично хилла хӀума ду боху хӀара. Лично хилла хӀума ду. ТӀаккха Делан Элчано я кхечанхьа дина а дац иза, я кхечанхьа гӀитте аьлла а дац и дечигаш, я царна пайда бо аьлла, масалан, беллачарна пайда бо аьлла цу дечигаш, масалан. Оцу шинна, как шафаӀат муха хир дара, Делан Элчанна шафаӀат муха хир дара, иштта хӀума хилла-кх иза, والله أعلم. Ӏеламнаха билгал ма дарра. Иза кхузахь гойтуш дерг хӀун ду, ша хьатта нажас хилар гойту цо, иза боьха хилар гойту, иза цунах цӀано езаш хилар гойту, цо цӀано ца яхь цунах Ӏазап хир долуш хилар гойту каш чохь. Валлаху аӀлам. Ткъа ша цӀано яра, то есть наджас ерг йоцург дуьйцуш ма дуй вай окху хьадис чохь. Ӏайшата дийцина хьадис ду, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يغسل المني ثم يخرج إلى الصلاة في ذلك الثوب. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен, масалан, шен хи кхетта, мани эр ду-кх вай цунах, мани кхетта, коч тӀе мани кхетта хилча, иза Делан Элчано дӀайоккхур боху йила уьлу. ДӀа а йоккхий, оцу кочаца ара а волий, ламаз дора боху цо. То есть цӀана а йой, и мани кхетта меттиг юй, масалан, коча тӀера я хеча тӀера. Иза цӀана а йой, йила а юьлий, и меттиг йила а юьлий, цул тӀаьхьа ара а волий, ламаз дора боху цо цу кочаца. وأنا أنظر إلى أثر الغسل فيه. Цо йиллина меттиг хуьлий, хьатта хуьлу-кх, масалан, тӀадина. И меттиг шена гуш хуьлура боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, иза ламазе дӀавоьдучу хенахь. Цо хӀун гойту, и ша мани боьха хилар гойту цо, мани цӀано езаш хилар гойту. Мани кхетта, боьрша стаг хи ду-кх иза, меттахваьлча долуш долу. Иза кхетча, иза цӀано езаш хилар гойту, иза боьха хилар гойту кху хьадисо. وفي رواية أنه عائشة رضي الله عنها: لقد رأيت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. Ша наггахь хӀун дора боху, и хи дакъаделча, и боьрша стаг хи дакъаделча, цо ша мӀараца тӀера дӀа а доккхий, дакъаделча, тӀулг санна чӀагӀделча, иза тӀера дӀа а доккхий, хьан цӀанйора ша боху цуьнан коч, хьан цӀана а йой, цуьнца ламаз дора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дӀадехкича. Я йиллина дӀайоккху ахь иза, масалан, тӀе делахь, я якъаеллачул тӀаьхьа тӀера мӀараца дӀайоккху ахь иза, масалан. وله أيضا, иштта риваятехь деана: لقد رأيتني وإني لأحك من ثوب رسول الله يابسا بظفري, якъ ма еллехьа, ша мӀарашца дӀайоккхура иза боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха. Иза билгалдеш ша мани наджас хилар ду. Абу Самахь дийцина хьадис: كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хидмат еш вара ша боху. Цуьнан гӀуллакхе хьожуш вара ша боху. То есть цуьнан хьадал-вадал эр ду-кх вай цунах, хьадал-вадал вара ша боху. ТӀаккха فأتي بحسن أو حسين, Хьасан валахь, Хьусен валахь цхьаъ хьавалира боху. فبال على صدره, цуьнан коча тӀе, цуьнан накха тӀе хьаттийлира боху, чиштийлира боху оцу кӀанта. Хьасано я Хьусено. ТӀаккха ша йила гӀуьттира боху цуьнан коч. فقال: يغسل من بول الجارية. Оцу меттехь Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: يغسل من بول الجارية аьлла. ЙоӀо, масалан, бер йоӀ дуй, йоӀо чиштелча, йила еза элира боху Делан Элчано. ويرش من بول الغلام, кӀанта чиштелча, тӀаккха и цу тӀера хи хьаькхчхьана тоьа элира боху Делан Элчано. Абу Дауд, Ибн Мажас, Насаис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадис бух болуш хьадис ду. Иза кхо хӀун гойту? Масалан, яра бер, и гур хьалха Ӏеламнаха билгал ма дарий, даккхина, даккхош хила дезаш ду, йоӀ-м йиъна хила йиш йолуш дац иза, йоӀ-м йиъна хила йиш йолуш дац иза, йоӀ-м йиъначул тӀаьхьа и хьукм дӀадолуш ду шуна. И хьукм дӀадолуш ду йоӀ-м йиъначул тӀаьхьа. ТӀаккха йоӀ-м яале бер дуй, масалан, йоӀ елахь, кӀант валахьа, йоӀ, масалан, чиш боьха лоруш ду, иза дила дезаш ду, иза коч йила езаш ю. Амма кӀант чиш кхетта меттиг елахь, масалан, куза балахь, бедар елахьа, иза тӀе хи хьаькхчхьана, масалан, иштта тӀе хи хьаькхчхьана хи а эцна, и меттиг ю, иштта тӀе хи хьаькхна, цӀенйичхьана йолуш ю иза. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина хьукм ду окху хьадисехь вайна ма-дарри. Иштта вай таханна, тӀаккха вай цӀано яр дакъа дуй, вай чекхдели, 152 хьадис. Иза ламазан цӀано яр, цу юкъахь хиш дийцар вай, хӀинца тахана масало мажлис ю вай, иссло мажлис ю вай тахана. Исс мажлисехь вай 152 хьадис хьаэцна, хилла воцучун боху вай. Шена ладогӀа лаахь, ладогӀа йиш ю, хӀинца вай окху мархи баттахь юьллу мажлис ю-кх уьш. Ткъа цу юкъахь вай ламазан цӀано йийцар, ламаз эцар дийцар, лийчар дийцар, тӀаккха зударий хьал дийцар, тӀаккха таяммум дийцар, масхьа дийцар, иштта ламаз эцарх лаьцна, цӀано ярх лаьцна дийцар-кх вай хӀинццалц. Иза хӀинца вай, иншааллахӀ, ламазах хьакхалаш долу хӀума дуй, ламазах хьакхалаш долу, цунах ваджиб дерг, фарз дерг, суннат дерг, бехкам дерг, духош дерг, иштта муьлхха ламазах хьакхалаш долу хӀуманаш дуй, уьш дуьйцур ду-кх вай, иншааллахӀ, тӀаьхьара тӀедогӀуш долу иштта цхьа 200 хьадис хир ду-кх иза. Иза ламаз хьокъехь ду. Цхьа 200 хьадис ламаз хьокъехь ду. Цул тӀаьхьа уже марха хир ду, скорее всего. Салатул мусафир ду кхузахь. Маьждигаш хьокъехь ду. ЖумӀа, рузбан ламаз. Вот, цул тӀаьхьа докъа ламаз ду. Шайн хаттарш делахь, вай дийцинчохь хаттарш делахь, хаттарш суна гуш ду шуна. Цул тӀаьхьа закат ду. Шайн YouTube чохь хаттар делахь, хаттар де аша. Так. ХӀинца тӀаьхьа тӀедогӀуш долу, тӀедогӀуш долу 400 хьадис дуй, 400 хьадис ламазах хир ду вай, иншааллахӀ. Я мархий бутт чекхбаллалц, скорее всего, ламаз дуьйцур ду-кх вай. 400 хьадис ламаз хьокъехь ду. ТӀедогӀуш долу. 140 хьадис, 50 хьадис цӀано яр дара, цул тӀаьхьа 400 хьадис ламазах лаьцна ду. АллахӀ реза хуьлийла шуна, بارك الله فيكم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Шайн хаттарш делахь, хаттарш де, аса дӀакъовлур ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха хӀара YouTube чохь тахана ас иштта латийнера, дика хезаш ю яц. Нухьу вроде хезаш ю бан. Telegram чохь а шайна хаттар дан мегар ду шуна. Хаттар делахь. Абу МуӀаз, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аша вай йийцина тема даган дац, тӀейогӀурал тема лаьцна дара сан хаттар, ламазах лаьцна. Мусафир волуш, маьркӀажа ламаз хан хилла, масала, ну, со пхьуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа чу кхаьчча вац. Тхьайна полноценно дӀадоккху ламаз тӀе ца волуш, тхьа маьркӀажа ламаз тӀаьхьа дисина ца лору со. Ахь дӀатеттичхьана ца лору. Хьо мусафир волуша, масала, хьан кхачаза ву, хьо маьркӀажа ламаз хан хилла, хьо новкъахь волуш, хьо пхьуьйра ламаз бен хьакхочур волуш вац, масалан, бан вай. Иштта метте ахь хӀун до, ахь маьркӀажа ламаз пхьуьйранна дӀатотта ахь, ткъа хьайн цӀа ма кхаьчча, хьайн маьркӀажа а пхьуьйра цхьаьний дийр ду-кх ахь. Пхьуьйра диъ ракаӀат дийр ду-кх ахь, единственное, и всё. Дахана лоруш дац иза, ахьа хьайн хенахь дӀатеттичхьана. Валлаху аӀлам. В моём случае, короче, со поезд, цӀа волчу поезд чу хаа, маьркӀажа ламаз хан хилла хуьлу, ламаз ира а дан цхьа вариант, хало хуьлу, чохь дийр ду, дӀатоттар аса, иштта дуй. Мегаш ду дера, хьо новкъахь мел ву, хьо хьайн шахьаре хьакхаччале, хьо мусафир лоруш ву. Кхетий хьо? Хьо мусафир лоруш ву, хьо хьайн шахьаре кхаччалц. ТӀаккха, масалан, маьркӀажа ламаз хан хилла, хьо пхьуьйра ламаз бен дӀакхочур воций хаьа хьуна, ткъа иштта меттехьа, я маьркӀажа ламаз хан хилла поезд тӀе ховш ву хьо, масалан, бан вай. ТӀаккха хьайн ният ду-кх ахь маьркӀажий пхьуьйрий цӀахь дийр ду аьлла. И всё, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Так, так. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам Ӏалайкум, хӀун ду цига, дой могушалла? АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Дика Ӏаш ду. Ва Дала могуш-маьрша лелийла. Амин. АллахӀ реза хуьлда, баракаллаху фик. Салам Ӏалайкум, боччо ас яздинера суна, жоп лула аьтто бел. Муьлхачун чу яздина те, язма дукха хаьа уьш. Обратно бот я дерхас. Иза ма язйи, оха Сайд-Ӏали тӀе язйи. Сан канал дуй. Сан цӀар тӀе таӀаяйя. Сан цӀар тӀе, яра собар дел, со хьехамаш цӀар тӀе чу ваьлла, собар дел. Собар дел. Окху тӀе язйи, хӀинца гой сан цӀе Сайд-Ӏали аьлла. Окху тӀе язйи, окху тӀехь директ йогӀу цу чохь. Шел кхетта, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мах белла хийра стаге хьайн ден тӀера хьаьж-Ӏумрат дайта мегаш дуй баха. Баракаллаху фик. Ша мах белла хийра стаге дайта йиш-м ю иза. Масала, хьан аьтто балехь Ӏеха дича дика ду иза. Ткъа, масалан, и дай-наний дийна делахь а дан йиш яц иза. Я хьаж далур долуш балехь, я Ӏумрат далур долуш балехь а дан йиш яц иза. ТӀаккха уьш далур долуш, масалан, цхьа хронический уже цхьа валар кӀел вижина, я, масалан, велла, тӀаккха я хьан аьтто боцуш цхьанна агӀор иштта хьал далехь а, Иштта дайш ю иза. Дайш ю, масала, мах а белла, сагиг хьаж дайта йиш ю, Ӏумрат дайта йиш ю, кхечо дайш ю, аьлча дайш ю. Цигахь муха ду, муха дича хӀинца шен тӀаьхье юй, тӀаьхьийса дича дика ду иза, хӀунда аьлча Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀебаьхкина хоьттуш хилла болу нах а, именно шен да хьаж даза виснера, цунна тӀе дан меги ас, шен нана хьаж даза сийсинера, цунна тӀе дан меги ас аьлла хеттича, Делан Элчано мега аьлла цигахь. Цунна тӀаьхье ю-кх иза. Ткъа цундела тахана, масалан, цхьа ахча делла тӀера даккха атта хета иза нахана, амма тахана, масалан, ша ослунгахь ша дан дезаш ду иза. Ша дан дезаш ду шен дена тӀера, шен нанна тӀера, масалан, шега хьаж далахь я Ӏумрат далахь шена луучу агӀор. Валлаху аӀлам. Вуьшта мах белла дича кхочуш хир ду, аьлча кхочуш хир ду, церан аьтто бацахь дан. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Салам, салам, дарас. Хатта. Масала, таравихь ламаз деш бу, маьждиг чохь. ТӀаккха дехьа ваьлла, шина ламазан юкъахь соккхамелла, юха шен багахь и марзо йолуш, ламаз тӀе а ваьхна. Иштта ламаз дича цунна зен хир дац цунна ламазан? Ламазан хир дац, ахи, баракаллаху фик. Ламазан зен хир дац, цунна багахь сок ца хилчахьана. ТӀаккха багахь сок ца хилчахьана, цунна марзо хиларха, цунна шет ма ю цунна багахь ерг. Оцу соккаца и яла шет ю цунна багахь ерг. Ткъа цунах цунна цхьа а ламазан новкъа хир яц, валлаху аӀлам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар дара, иштта йонгӀуш долуш кийра шет араяьлча, юханехьа йиъча малх догӀий, я туй диъча малх догӀий кийра арадаьлла дала? Муха? ЙогӀуш долуш, кийра шет ара волу бах. Ара а яьлла, масалан, легишкарница можа шет юй, ара а яьлла, цо хьала а яьккхина, цо иза юха къурд бахь, хьала а яьккхина, бага хьала а яьккхина, цо юха къурд бахь ламаз дугӀу олу, вай марха дугӀу олу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цо иза хьала яьккхина, чу яхийтина йолу дела, то есть багахьа ловза а йина чу яхийтина йолу дела. Вуьшта цо иза хьала а ца йоккхуш, масалан, иза хуьлий цхьа меттах а яьккхина, дӀа къурд боккху цо, масалан, легишкахь йолуш, тӀаккха ламаза, тӀаккха марха духуш дац цунна, валлаху аӀлам. Ца хууш динехь догӀур дац цунна, хууш динехь догӀур ду. Ца хууш динехь, я цхьа керара яьлла чу яханехь, масалан, тӀаккха вицвелла чу яханехь, башхалла яц, вицвелча, ца хууш дича, иза мархана тӀехь вайн ма хаарий, Дала вайн гечдеш ду, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда. Аллах реза масана хир, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Новкъа волчу хенахь, сан маьждигехь дӀакхочур вац, маьждиг ламаз пхьуьйчу дийр ду аьлла ниет дара сан. ХӀинца со маьждигехь дӀакхочур волуш хьал ду, сайн ламаз, маьждиг ламаз, сайн хен дан йиш ю сан. Или цхьа теттанча сайн ниет тӀехь собар дан деза. ХӀаъ, дан йиш ю, хьан лаьа дан йиш ю. МаьркӀаж ламаз хенахь хьо дӀакхаьччи, масалан, маьркӀаж хенахь хьо дӀакхаьчча, хьайн маьркӀаж ламаз дан йиш йолуш ву. Валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда. Аллах реза масана хир, баракаллаху фик. Кхин хаттар дара. Ага. Лаьтташ волуш жима гӀуллакх дан мегаш ду я дац? Муха? ДӀахӀоьттина а волуш, шен жима гӀуллакх дац. Иза кхочушдан мегар дуй я дац? Урокаш леллехь хуур ма дара хьуна, бах ца дийцар. Вай селхана Самардин дийцар моьтту чу-кх со суна тӀера. Вуьшта гӀеттина волуш хьашт кхочушдан йиш йолуш ду, ес ца валлал. Вуьш суннатехь деанарг вахийна кхочушдар ду. ТӀаккха Делан Элчано дина весет а ду иза. ТӀаккха, амма Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, новкъахь волуш, иштта цхьанхьа вахана вогӀуш, меттиг юкъа еана, иза цо ша иштта хьашт кхочушдинера аьлла. Ткъа цунах иза муха цунах хьашт долчу хенахь дан йиш йолуш ду-кх иза, валлаху аӀлам. Так, кху тӀехь дӀаерзий вай? Адам меца ду. АллахӀ реза хуьлийла шуна, جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. ТӀаккха вай яр эфира вай хӀора дийнахь запускать еш ю шуна вай хьадисаш, чекхдохуш ду шуна, доьшуш, маьӀна доккхуш, вай динанна, вай эхартанна, вай дуьненна, вай оьшуш долу Делан Элчане деана долу къамел ду-кх иза. ТӀаккха вай цӀано йийцина девлла, шайн ладогӀаза болчо шайн лаьа ладогӀа цуьнга.